Bayaran malah dia. Satu pukulan 50.000, Bang. Bayar emang kalau kita ngomong. Satu pukulan 50.000. Kang, Bang Apek pakai baju merah. Merah nih keluar. Ya. Tuh kan. Cepet banget tangannya cepat. Yang lempar kayak lempar jumroh. Ngomong-ngomong itu ya. Gila, lu dia lempar jumroh lah, lu kan setan nih. Yang penting kalau ngomong jin. Mana lu? Oh, nih. Ini mata gua apa sih? Kenapa itu? Nah, bener aja, Bang. Ya, ya, mata dicolok aja kan. Lu ngomong apaan? Mata dicolok itu dong nambah lu. Kemarin gue yang beneran. Take control. Hei, Bang, Bang. Ini ada apa-apaan, Bang, udah di tempat juragan saya, Bang. Kalau kemarin beri salam dong. Bang, mohon maaf Bang kalau kedatangan saya ke Bang Hafiz sama orang tua orang tua mana kagak enak dilihat abang. Sebelumnya saya ucapin dulu Bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru tandanya orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Biangnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Ya rombongannya Bang Hafiz baru pada sampon kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong Bang, abang bukain pintu. Jadi kira saya membantunya mau bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada noni. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Saya kagak mau tahu, Bang, abang satu rombongan datang dari mana lewat kemana lewat tempat juragan saya, Bang, kudu permisi. Bang, main empang ikan sepat jangan abang matiin. Artinya? Dari tadi lo ngomong emang abang cepet ngebuktiin. Kasih tahu cing yang namanya palang pintu. Nangkap gudangnya sawit, nangkap bandang sepikul. Bukan, Enggak lengkap gua anak Betawi kalau gue nggak punya pukulan. Bukan. Bukan. Emaknya mau mutlek bukan. Bukan. Ngapain ketawa lu ngomong aja bobo anak. Lu. Udah lah, bikin tek-tek. Ente. Lu kudu tahu dalam merawe, lu kudu tahu kali semana. Kalau main main jemburan tahu lu udah walak, lu gue bukan jadi permainan. Coba aku pengen tahu. Saya musik. Coba musik. Bang Apis anak lu tolal, masuk ke lagunya. Ganti. Ganti lagu apa? Ganti lagunya. Apaan? Lagunya sebotol minuman. Botol minuman kan banyak nih. Apaan? Gua bisa. Ayo. Bikin mulu aja. Lah, dilempar duit. Kali cepet. Sekali cepet lempar duit. Cepet. Dari samping. Lu mau yang merahan? Lu mau bener? Lu minta sama juragan lu. Oh, dia mau ngerokok kantong, Bang. Tuh lu lihat Bang Hafiz tuh. Ngerokok kantong. Rokok kantong dia. Nyawer. Ya. Oh. Ya. Oh. Oh. Apa kau bilang? Yang bener aja. Tahu gitu gue kagak ganteng dah. Kemarin di Kota Baru hujan air, di mana doang tuh hujan duit. Ya, ada yang lain. Lu jangan main aja. Mau yang mutin. Bentar dulu kalau belum 1 juta belum mulai. Ini ayam jago. Ayam jago. Jangan jangan matre lo. Cek. Ayo. Tuh, semangat banget dilempar duit. Bye-bye, cing, banyak kecil. Dah. Cukup. Segitu doang. Banyak sedikit badannya sama. Jangan ngomong. Ya, jangan ngomong. Bikin malu aja lu. Punya kakak bang kayak begini, Bang. Ya gitu dong. Ih. Tuh. Gantian, sekarang gua bang lempar. Biar kata bocah juga Tuh. bang. Lu jangan ngomong lagi. Ayo Bang Hafiz jangan ngomong dulu. Kita asal abang tahu lurus sembarang bukan sembarang lurus. Ya. Kan baru lurus ada di kampung situ. Artinya? Hebatnya jurus bukan sembarang jurus. Buat ngerebuhin lu punya palang pintu. Ayo. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu. Dalam pintu, Bang. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya patah-patahin. Artinya? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang lu ada yang bisa kalahin. Jangan sombong, tak kalah lu kemarin lu beri lu. Eh, musrik. Musik. Jangan grogi lu depan Bang Hafiz, tenang aja. Tungguin. Eh, gua manajer lu tekan lagi, gua potong bayar. Enak lu gak bisa ngasih Oh, lu tadi. lihat aja Bang sama dia. Eh, Ayo. Lah segitu doang, Bang. Apaan? Gua dipromosi dulu. Eh, buruan. Buruan mana? Kan coaching. Oh. Lu mau ngapain di sini? Ngapain? Gua tanya. Mau nganterin Bang Hafiz duduk di persalinan. Pelaminan. Pelaminan di pelaminan. Pelaminan. Gua udah kali deh. Udah ganti. Pelaminan, Bang. Pelaminan. Eh bang, asal abang tahu dulu rawa tempatnya angker. Artinya? Sekarang jadi tempat pemancingan. Terus? Bang, kalau bawa jawara yang dekat jangan kayak orang cacingan. Sebenarnya kecacingan banget. Jangan kakinya nanti lo ya. Gua cacingan ibu-ibu gak ngangkat lu. Bang, emang benar dulunya rawa sekarang jadi tempat pemancingan. Bang, pemancingan ada di Kali Pasir. Biar badan gue kurus kayak cacingan, tapi cewek sini mereka nasib. Oh. Oh, mau lo. Eh, mau Pak sama dia? Pok, saya pemain GGS kok. Ganteng-ganteng setan. Eh bang, tung alang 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 di makan belalang. Lu jangan banyak bilang, ntar gua tendang mati kentang. Gua masukin ke turun batang, muka lu gua tutupin kutang. Eh bang, rumah joglo bukan sembarang rumah joglo, bang, rumah joglo nggak ada dinding. Gue jago bukan sembarang jago, bang, gue di mari nih nggak ada tandingannya. Ada yang banyak cas. Nah, dulu bang ntar gini jatuh. Buset, tendang-tendang aja. Tuh dilempar duit. Tendang dong kan yang ambil. Tendang dulu. Adek lu kan yang ngambil dong. Lihat-lihat. Lihat-lihat makanya. Semangat amat nih berantem. Jangan awas, takut tuh. Aneh balas. Balas. Ngomong-ngomong, nendang yang kuping. THT nggak lucu. Ya. Mantap milih. Oh, jadi tempelin aja. Iyalah. Tempelin. Iya dong. Mau tempelin aja ya. Mana deh? Ngeles dulu. Eh, jawara. Kenapa lu ngambek? Eh, bayaran malah dia. Satu pukulan 50.000, bang. Payah emang ngeles dulu yang mana? Satu pukulan 50.000. Kang, Bang Apek pakai baju merah. Merah nih keluar. Ya. Tuh kan. Cepet banget tangannya kayak Yang lebar kayak lebar jumroh. Ngomong-ngomong itu WA. Gila, lu dia lempar baju umroh lah, lu kan setan. Yang penting kalau ngomong jin. Mana lu? Nih. Eh, ini mata gua nggak Buset. Kenapa lu? Nah, bener aja bang. Ya, ya, makanya dicolok aja kan. Ngomong apaan? Mata dicolok itu dong nambah lu. Kemarin gue main beneran. Masuk rumah sakit. Apaan lu kata? Apa beneran? Dibayar 200, nombok kocak. Enggak, sekarang gua pengen tanya ke lu. Ini hari main palang pintu. Iya. Main palang pintu buat melestarikan kebudayaan Betawi lu dibayar pakai beneran pakai bohongan. Duit beneran bang. Lu makan pakai makan nasi-nasian apa nasi beneran? Ya elah. Eh, nggak beneran. Ayo, apa tuh? Lu jangan kayak kucing kawin, abang abang. Wah, Baik-baik bang, banyak yang kecil. Eh, awas, awas, eh. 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 Awas, nggak tebak tuh sama dia tuh. Wih, sorry, walang. Wih, wih, wih. Ya, kembali cing. Balik. Salah cing, balik. 2,5 anak kali menang. 2,5 ya. Orang iya menang banyak. Diketawain. Ayo. Tuh, duluan dari ini. Baik-baik. Cing. Ah, mana lu, ha? Eh. Omongin itu. Apa? Apa itu? Gua tahu udah kalah semalam. Beneran, beneran. Semalam kebanyakan makan daging kambing sih. Aku nggak tahu apa ini jawabannya Bang Apik yang mana. Hebat juga bang bisa ngalahin temen gua. Ini sombong amat. Lu siapa yang Bang? Kong alang-alang. Ya. Alang-alang makan kuda bang. Oh begitu. Bang ini mau pulang bang. Tanpa lebih dulu tidak enggak. Wih, apa? Bini aneh jadi janda. Kan bininya kan empok lu. Gimana? Apaan? Jangan bilang. Kan cuma main mandi doang. Bikin malu. Saya sekarang lu main palang terus ada nggak keluarga semua main palang itu. Abi ipar lu, sama ipar aja kayak gimana? Eh, gulali gula Jawa, nih tek tek ayo penyet. Begitu. Eh, gua beli mau ketawa lihat muka tek tek monyet. Apaan? Beli ketek-ketek monyet. Berarti bini lu apa? Ya. Paling enak ikan penyet, cuci mulutnya pakai gedong dong. Lo kata di muka bapak bilang ketek monyet, tapi perempuan di sini, Bang, minta gendong. Waduh. Ketek lu, Bang. Apaan? Apa lagi, Bang? Beli itu Eh, di sini bongo, di sono bongo, bongo hitam jangan abang mati. Begitu. Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Oh, bangke tang tang kayak Belum kartu 50.000, Bang. Lu ngoceh aja, urusannya ngoceh itu kata lu. Biarin, Bang. Susah ngotakin lagi. Ayo. Bangke tang tang kayak ketek. Tiga pasangan. Oh, begitu. Yo tonton rame-rame, nih do jago beda. Ayo kita Jangan lu comotin itu gimana lu? Biar, Bang. Gimana lu? Ya jangan bikin malu banget. Salah, salah, salah. Sono, sono, Bang. Musuhnya. Salahnya pada puyeng lo. Sono, Bang. Lagi emosi. Oh emosi banget. Wih, itu boleh bukan boleh. Bolong, Bang. Kolok, kolok, kolok. Boleh. Makanya udah nyadar lo. Ayo coba bisa nggak lo? Jom. Woi. Wah, galak amat wih. Banyak makan sate kambing nih, udah bayar lu. Tak kerokin, Bang. Keroyokin, Bang. Keroyokin, keroyokin lu kata masuk angin. Kata meriang, masuk angin. Ayo. Baik-baik. Jom. Udah nih, udah nih. Ya, ini ya. Malu-maluin aja. Lu dikatakan sampai rambutnya bunuh diri. Pakai Balik peti lu. Gimana jagoan lu busket lu? Ayo. Ini apa bang habis sama orang tua orang tua udah mulai masuk nih, Bang. Dulu, Bang, alasan masih sih. Bang. Tadi bapak orang tua saya bisik-bisik saya, Bang, nyelawat pakai baju hitam pulang mampir ke Pondok Ranji, Bang. Saya kagak pengen lihat tuh Bang Apis cuma bisa berantem. Saya pengen denger, Bang, Bang Apis bisa ngaji, Bang. Waduh, jadi abang pengen denger Bang Apis nih bisa ngaji. Lu kudu bisa kagak? Gua tenang aja, Bang. Bang Apis nih asal abang tahu rezeki udah Oh, dia ngaji, Bang. Seminggu udah Dia ngaji. Seminggu udah masjid. Ngaji. Dikir. Ngaji mah gua bisa. Ya ngaji lah. Ya, ngaji, Bang. Bang paling enak gue bikin apela di tol dicobain. Jangan kata coba lagu sini ngaji sama Mas itu bukan Bang Apis jabanin. Coba jabanin. Insya Allah, Bang, kita jalan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya lil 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 ya lil. Assalamualaikum ya abal kiram. Inna jamil bi ummati. Kudu tangguh. Ah, kudu bang. Tadi udah sama-sama kita nimbang sebagai simbol akhiratnya buat bisa nuntun keluarganya. Bagaimana bang? Apa lagi bang kalau habis bang double masuk ya? Bang, tadi babanya babang kok salsa bisik-bisik saya bang. Mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong petikin bang. Bangga bukan sembarang bangga bang. Pengantinnya kayak bang Abis bang yang dari tadi ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah bang kalau begitu. Bang kalau kata cuma bisa bilang bang orang pemilik keramat kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Saya atas putra rombongan bang Apis dengan segala hormat mohon sekiranya abang terima dengan semangat. Baik, bang, kalau begitu. Satu lagi bang, saya cuma bisa bantu bang. Apa lagi, Bang? Kalau jalan lewat Pejaten, pergi ke Mekah, jangan bawa yang berat-berat. Kita doain ini kedua pengantin semoga hidupnya bahagia dan berkah dunia akhirat. Amin. Amin. Kita saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya marhaban. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.